Тискер чӗрчунсен вӑрманта пурӑнмалла. Анчах юлашки вӑхӑтра вӗсене хула таврашӗнче те курма пулать. Ӗнерпе паян Шупашкарта пурӑнакансем урамра аташса ҫӳрекен упасене асӑрханӑ. Тунтикун Соляной микрорайонта пурӑнакансем упапа ҫурине куртӑмӑр тесе йӗрке хуралҫисем патне шӑнкӑравланӑ. Асӑннӑ вырӑна тӳрех полици ӗҫченӗсем ҫула тухнӑ. Вӗсем пурӑнмалли ҫурт-йӗре хупӑрласа илсе утамансене ҫынсем ҫук ҫӗрелле ярас тенӗ. Упи амӑшӗ кайнӑ, ҫури вара Шупашкарта пулманскер, тен, хулапа ҫывӑхрах паллашас тенӗ. Медвежонок. Упа ҫури ҫав вӑхӑтра амӑшӗнчен ҫухалса юлнӑ. Шупашкар хули тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухать. Акконд конфет фабрики ҫумӗн иртсе каять. Лукойл заправки патне хӑпарать. Унта ӑна эпир тупрӑмӑр. Хупӑрласа илесшӗн пултӑмӑр агрегат завочӗ патӗнче. Анчах кӑлӑхах. Упа ҫури пирӗнтен Складской урам еннелле тарчӗ. ЖБК патӗнче пирӗн куҫран ҫухалчӗ. Видеокурав камерисем те ӳкерсе илнӗ упа ҫурине. Ирччен хулара шӑп пулнӑ. Юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ирхине упана Хевеш урамӗнче асӑрханӑ. Кунта ӑна ҫӳллӗ хӳме тытнӑ лаптӑка хӑваласа кӗртнӗ. Ятарлӑ эмелпе ҫывӑрттарса ярса упана кинологсен машинипе Йӑлӑмри вӑрмана ӑсатрӗҫ. Чӑваш Ен ҫутҫанталӑкпа экологи министерстви ӗҫченӗсем каланӑ тӑрӑх, упа ҫури пӗр ҫулта ҫеҫ. Шупашкара вӑл Атӑл леш енчи вӑрмантан килнӗ. Ахӑртнех, сунарҫӑсен аллине лекес мар тесе амӑшӗпе пӗрле юханшыв урлӑ ишсе тарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев.